Sa bhagavato arahato Sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Bhagava arahang sama sambuddho vidyacharana sampanno sugato lokavido anuttaro purisa dhamma sarati satta deva manusanang buddho bhagavati swakhato bhagavata dhammo sanditthiko akaliko yehi passiko panayiko Paccatam veditako vinyuhete Patipanno bhagavato savaka sangho Jupatipanno bhagavato savaka sangho Yapatipanno bhagavato savaka sangho Samiji patipanno bhagavato savaka sangho Yadidan chattari purisa yugani atta purisa bhogala Yesa bhagavato savaka sangho Ahuneyo bahuneyo dakhineyo Anjali karaniyo anuttaram punyam ketam lokasati Amata kusalena yantam santam padam abhisamecha Sakko jocha sojo cha sojo cha samudu anatimani Santo sako cha subaro cha apakicho cha sallavka vutte Santindriyo cha nipako cha apagabbo kulesu ananugiddho nacha kuddham samachare kinchi Yena vinyo pare upavadeyam sukhino vakemino sabbe satta bhavantu sukhitatta kinchipana bhutate tasavata varavanavase sadigavaye mahantava majjimara satanukatula dittavaye 1000 feet, use the second from the left lane to turn left on East Alluvial Avenue. Bhutava sambhave seva sabbe satta bhavantu At the light, turn left on East Alluvial Avenue. Paranikope Jnati manyeta kakachinam kanchi vyarosana padika sanyana Nanyamanya sadukhamechaya Mata yata niyam puttang ayusa eka puttamanurake Evampi sabba bhutesu manasam bhavaye aparimanam Metancha sabba lokasmi manasam bhavaye aparimanam Buddham adocha diriyancha asambhadam averam asapattam diddham charannisenno vasayano vayavatassa vigatamido etam sating aditteya brahmametam viharam idamavudittencha anupagamasi avatasnena sampanno kamesu vinayyakedam nahi jatu gabbaseyam punaredi didukhatena sajjavajjena suttite hotu sabbadaetena sajjavajjena sabbarogo vinasatu etena sajjavajjena hotu te jaya mangalam Sabbitiyo vivajjantu sabbarogo vinasatu mate bhavattu antarayo sukhe dikayuko bhavatu sabba mangalam rakkantu sabba devata sabba buddhanubhavena sada sutti bhavantu In 800 feet, after Ashley Store, turn right into the parking lot. sabba devata sabba dhammanubhavena sada sutti bhavantu te bhavatu sabba mangalam After Ashley Store, rakkantu turn sabba right into the parking lot. devata Then you will sabba arrive at your destination. sanghānubhavena sada sutti bhavantu te sabbe buddha bala